Tere päevast kõigile! On jälle LHV podcasti aeg ja seekord tuleb podcast teisiti. Et need, kes meid täna kuulavad, teadke, et seekord saab me ikka näha. Et me paneme selle podcasti ka YouTube üles, kus siis näeb ka rääkijate nägusid. Minu nimi on Nelli Jansson ja täna on mul külas Jaak Roosaare. Tere Nelli! Tere Jaak! Et Jaak tõenäoliselt on tuntud rohkem oma raamatute poolest, mida on vist nüüd juba üsna mitu tükki trükki jõudnud. Ja esimene oli rikkaks saamise õpik, siis oli aktsiatega rikkaks saamise õpik. Kinnisvara oli ennem. Siis on aktsiatega rikkaks saamise õpik ja nüüd siis viimane lastele rahatargaks saamise õpik koos Mihkel Truumaiga, eks ole? Absolut nii. Et sa alustasid eks blogimisega juba päris ammu aega tagasi, 10 aastat tagasi? Vist isegi 1999, nii et saab peaaegu 20 aastat. Ehk siis sul juba blogidega oli tegelikult käsi soojaks kirjutatud, et raamatud tulid lihtsalt? Ei, lihtsalt ei tulnud, aga kuidagi ammu oli selline soov, et tahaks enda mõtet kunagi raamatuks ka kirjutada ja siis esimene versioon sellest tuli, ma arvan, 2012 vist ja siis see oligi kirjutatud rohkem enda sõpradele, et seda kuskilt avalikult osta ei saanud, et lihtsalt trükkisime 500 eksemplari. Aa, et seda niimoodi ei müünudki, et lihtsalt täkski jagasid laiali. Okei, aga kus see mõte tuli, et nüüd peaks ikkagi laiemalt selle asjaga peale minema? No, kui see esimesed 500 läks kiirelt ära ja tagasi side oli positiivne, et siis ma mõtlesin, et miks seda siis ainult sõpradele levitada, et kui see on selline teema, mida Eestis väga palju ei kajastatud, et eestikeelsed selliste eraisiku finantside kirjandust oli, ma arvan, et peaaegu üldse ei olnud. Noh, see finantsvabaduse kaubamärk kuulub mitte ametlikult sulle. Et sina tõid Eesti rahva igapäevasesse kõnepruuki sellised sõnad nagu finantsvabadus ja säästmine ja investeerimine, et tavaliselt kuni sinna maale kuulsid inimesed seda ainult majandusuudistest. Mm-hmm. Et nüüd nad hakkasid sellest oma vahel rääkima. Ma pean ütlema, et ka minu tutvusringkonnas, kes seda rikkaks saamise õpikut just lugesid ja enne seda olid investeerimises sama kaugel kui maakuust, siis peale seda ikkagi oli see mõju oli olemas, et et midagi ikka tõesti peaks nagu tegema ette võtma. Nii et see on nagu peaaegu, et kui muidu peetakse Warren Buffetti raamatud maailma investeerimispiibliteks, siis sinu Eesti piibli võib vist sinu arvele kirjutada investeerimispiibli. Aga mis aastas oli, millal see rikkaks saamise õpik esimest korda siis nii-öelda müüki? Ta oli 2014. Ja mis see tiraaž oli? Vist oli 2000, ma arvan. Et ma ise kirjastasin selle, et oli siukene minu jaoks täiesti uus ja põneva kogemus, et ma millegi pärast ei tulnud selle peale, et võiks seda kuhugi kirjastustele pakkuda. Et siis ma pigem õppisin ise nagu step by step, kuidas see kirjastamisprotsess käib. Okei. 2000 vist on päris selline, noh, päris ja, soliidne. Tagant järgi mõeldes võib öelda, et suhteliselt soliidne. Et kuidagi julget lendasin peale, aga mul oli see 500 eksemplari selline hea kogemus all. Ja siis see müüdi ka suhteliselt kiiresti läbi selle esimese. Tegelikult mul oli nagu blogist võimalik ette tellida neid, et selleks ajaks, kui ta trükist tuli, oli ligi 1000 oli juba ette tellitud. Et siis järgmise tellimuse ma tegin 5000 tükki ja siis tänaseks on kokku üle 20 000 neid läinud. Ehk siis tänaseks päevaks on need müüd ainult seda rikkaks saamise õpikut on müüdud üle 20 000? No see on nagu enamuste selliste sarjadega, et see algtoode on ikkagi nagu lõviosa müügist. Okei, aga see aktsiatega rikkaks saamise õpik, et see oli nüüd natukene tase üles või level üles, et kuidas see läks? Kinnisvara vist läks isegi rohkem, ta tuli ka natuke varem, et neid mõlemaid on kusagil 5000 kanti läinud. Aga sageli inimesed ostavad nagu kolm ühes, et lihtsalt seal kodulehel on nagu, kui sa ostad kolm raamatut korraga, sa saad oluliselt soodsamalt, kui sa nüüd ühe kaup ostad, et siis ma ütleks, et ligi pooled tellimused on kolm raamatut korraga. Okei. Aga kui sa nüüd enda sellist
noh, võib-olla loomeprotsess on vale sõna selle, selles kontekstis kasutada, aga kui sa tagantjärgi mõtled, et milline nagu sinult kõige rohkem, ma ei tea, energiat või pühendumist nõudis? Et või... Ma ikka julgeks öelda, et raamatu kirjutamine on täitsa loomeprotsess. Mulle sellepärast raamat ongi hästi hingelähedane, et ma olengi viimased 20 aastat oma elust tegelenud raamatu müümisega, siis Ameerikas, ukselt uksele, nüüd Eestis. Et ma kasvasin üles raamatutega, et ma arvan, raamat on hästi äge toode ja paljud inimesed tahavad luua midagi, et ma lihtsalt ennast analüüsides jõudsin järel selle, et ma ei oska muusikat luua, ma ei oska filmi teha, ma ei oska kunsti luua, eks ole, aga raamat on selline toode, mida iga kirjakeelt valdav inimene suudab tegelikult ikkagi ise teha. Et siis see oli selles mõttes äge toode. Aga kirjutamisprotsess oli kindlasti raskem, kui ma arvasin, et ma arvan, et ma alustasin seda kuskil 2003-2004, et ma 2002 käisin esimest korda Ameerikas raamatud müümas ja sealt sain seda inspiratsiooni. Nii et tegelikult kuskil 10 aastat ma kirjutasin sahtlisse ja niimoodi mõte siin, mõte seal. Okay. Et see ei olnud niimoodi, et ma nüüd Q2-ga kirjutaksin selle kokku. Aga ütleme, need järgnevad raamatud, kas see valik ei käinud peast läbi, et see digiraamat on ju ka täna väga moodne, et digiraamat hoopis kõvade kaantega raamat osamel teha? Nendest on digiraamatud ka tehtud, et Elisa vist pakub ja Rahva raamat. Ma ise nagu olen selles mõttes vanakoolimees, et ikkagi tahaks katsuda, nuusutada ja hästi paljud inimesed on seda kingituseks ostnud ja ei raamatut nagu kinkida on kuidagi imenik. Jah, tõsi. Ja ma arvan, et see füüsiline toode mulle endale väga, väga meeldis. Aga sa oled, eks ole, ka väga pikaajaline investor, noh, täiesti otse loomulikult sa pead olema pikaajaline investor, kui sa kirjutasid ka raamatu investeerimisest, aga ma kiusatus on nüüd küsida, et kas äkki koolitamise ja raamatute kirjutamisega teenib rohkem kui investeerimisega? No, sõltub sellest summast, mida investeerida, et mulle hästi meeldib see põhimõte, et erinevalt investor Toomasest mul ei ole sellist fiks summat, mida ma pean investeerima, et mul on alati raha kogu aeg peale tulnud, kas siis raamatumüügist, eelkõige muidugi Ameerikas, aga Eestis ka. Ja sellest on lemmik küsimus, ma arvan, et kuulajad tahavad teada, et kui palju raha teenib ja kas saab ikka rikkaks raamatud kirjutades. Et kui 20 000 raamatut on müüdud, see on Eestis ikkagi kõva tulemus. See on kõva tulemus. Ja et kivirähk on seal sarnane. Ja see ei kajastu väga, sest enamus on läbi mu enda blogi läinud mitte raamatupoodide. Okay, see statistika see ei kajastu. No mina ei ole kuskil kirjanik liidu liigega midagi säärast. Aga et ütleme keskelt läbi kusagil 10 euri raamatu pealt jääb sulle nagu kätte, arvestades, et sa ise kujundad, ise toimetad ja noh, et sa ei võta just kui palka selle eest. Nii et kui võtta 20 000 korda 10, 200 000 ja viimase, ütleme siis, nelja aastaga, et kusagil 50 000 euri aastas on seal firmasse tulnud. Nagu inglesed ütlevad, not too shabby. Not too shabby, jah, jah. Okei, nii et siis võiks öelda, et isegi 50-60 on, et koolitamine ja raamatute kirjutamine on sama tulusäri kui investeerimine. No, mina ikka investeerimist olen kokkuvõttes rohkem võitnud, et kui ma olen säästlik inimene, et siis ma see raha, mis ma olen sealt raamatumüügist saanud, on kõik firmasse jäänud, et ma ei ole sealt sentigi nagu dividendideks maksnud, nii et tegelikult see, kes 2014 minu käest raamatu ostis, siis see 10 eurot tiirleb siiamaani kusagil kinnisvaras või aktsiaturgudel, et mulle hästi see mõte meeldib, et ma seda esimese aastme raha väga ei kuluta, mis ma aktiivse tööga teinin. Selge. Aga kas äkki on mingi raamat veel juba sahtlis ootamas? On. Ja vihjeid annate. Sellega läheb aega, ma kardan, sest raske on leida aega, aga üks sõike tagasi side, mis ma olen ise tundnud just viimased paar aastat noortelt, ma olen käinud koolides üliõpilastega ka rääkimas, et mul on tunne, et inimesed on natuke valesti lugenud seda rikkaks saamise õpikut, et see valem, mis ma seal nagu välja promon, on siis see, et kulud alla, sissetulekud üles, siis tekib kapital, seda investeerime, et siis just kui tulud, kulud ja siis eks ole see tootlus. Aga inimesed jäävad kinni sinna kuludesse, et ma saan hästi palju kirju sellisel teemal, et ma olen nüüd hästi uhkema 50% klubi liige, toitume makaronidest, ka lapsed toituvad ainult makaronidest. Okay.
et inimesed jäävad nagu sellesse kulu kärpesse kinni, et ma ise nagu paneks 90% rõhku tuludele ja see on palju ägedam protsess, aga kuidagi sealt raamatust paljud inimesed loevad just seda kulude kärpimise poolt välja. Et siis selle uue raamatu idee on ettevõtlusega rikkaks saamise õpik ja seal on puhas fookus siis sellel, kuidas uut raha luua, tulusid luua. See on ilmselt sellepärast, et kulusid kärpima hakata on lihtsam. Et noh, sellega sa saad kohe, eks ole, pihta hakata täna juba. Et, aga selle uue sissetuleku allika leidmine on natuke suurem väljakutse. Jah, et kindlasti lühiajaliselt see kulude kärpimine on lihtsam, aga pikaajaliselt jällegi ta ei anna nii suurt efekti kui tulude suurendamine. Ja see ei pea olema mingi uus töö, aga see võib ka olla lihtsalt enda oskuste tõstmine, parema palga saamine ja nii edasi. Välismaal töötamine. Jah, et noh, tegelikult on ju nii nagu kõikide muude elualadega kipub viimasel ajal olema, et see jagamismajandus on läinud ka töövõtmise, tööandmise suhetesse, et selliseid, kus ma ütlen, selliseid lisaotsi on tänapäeval oluliselt kergem teha võibolla, kui oli mingid aastat tagasi, et neid portaale on päris palju ilmselt. Jah, et ma usun ka, et siuksel tavalisel inimesel, tavalisel 8-5 palgaga tööl olles, kõige lihtsam viis sinna 50% klubisse jõuda on teha nädalavahetust, et lisatööd ja siis seda raha 100% säästa. Aga kui nüüd raamatutest rääkida, et raamatud on eks ole hästi olulised, sa oled ise raamatu inimene, mis on sinu jaoks need tähtsad raamatud? No mina olen suur Warren Buffetti austaja, et ma arvan see raamat Snowball, mida ei ole eesti keelde tõlgitud, et kui mul oleks palju vaba aega, siis ma missioonitundest tõlgiks selle eesti keelde. Ilmselt äripäev teeb varsti selle ära nagu nii, aga et loodetavasti siis enne, kui Warren teise maailma edasi läheb, aga et see on selline raamat. Üsna kõbus välja veel. Jah, näeb küll. Statistiliselt iga aastaga elu iga muudku seal pikeneb. Aga et see on selline raamat, mida ma vist 5-6 aastat iga aasta jõulude ajal uuesti läbi lugesin. Et on selline korralik 5-600 lehekülg, aga et mulle hästi meeldis, et seal on nagu investeerimisest, aga seal on ka päris põhjalikult kõikidest tema nendest ettevõtetest, lapsepõlvest, et niisugune teata vingesugulus Warreniga tekinud läbi aastat. Okei, aga peale Warreni kellegi sulest veel midagi? No, ma ei saa mainimata jätta Seppo Saariot, kes mind nagu viis investeerimiseni, et mina üldse jõudsin investeerimiseni keskkoolis puht juhuslikult suvel. Avasin Tartu Linna raamatukogus Seppo Saario 100 igielest börsivihjat ja siis see oli selline raamat, et noh, nagu uskumatu leid, eks ole, et täiesti teine maailm, teine tekst. Esimest korda ma sain aru, et mina liht inimene kuskilt väike riigist võin omada suurte firmade aktsiaid ilma, et keegi mult CV-id tahaks või parem ma ei olnud isegi nagu mõelnud. Litsentsi selle. Noh, et see tundub ju nii jabur, et ma võin täna minna klikiga Facebooki omanikuks hakata, on ju, et ma ei saa Facebooki tööle minna ja ühe indeks aktsiaga saan korraga 500 suurima USA firma omanikuks, see, kui mulle kohal jõudis seda raamatut lugedes, siis mul läksid silmad põlema ja teine, mis mulle hästi ära klikkis, oli see mõte, et igal ettevõttel on igal ajatkel mingi väärtus. Et see tundus ka nii jabur idee, et noh, üldiselt siuksi suuri asju mingi ühte numbrisse panna on hästi keeruline. Et me ei saa öelda, et Jaak on 3,6 ja 4 on 5,7, aga terve see suur ettevõtte, ajalugu, minevik, tulevik, kõik on pandud ühte numbrisse. On, et see tundus mulle nii põnev. Aga tõmame selle raamatu teema siis kokku, et jääme seda uut üllitist ootama. Ja ma ikka ühe asja küsiks veel, et sa ütlesid see 20 000, et mis sa ise arvad, palju sellest 20 000 raamatu ostjast peale seda, näiteks protsentuaalselt umbes, muutis oma elu kardinaalselt? Kardinaalselt, jah. No ikkagi niimoodi, nagu minu see tuttav, kes nagu ei tea töödega ilma sellest investeerimisest ja otsustas ikkagi peale seda teha oma elus, noh, ikka korraliku muutuse. Protsentuaalselt julge öelda, aga ma olen saanud aastate jooksul ikkagi sadades neid kirju inimestelt, kes on kirjutanud, et super äge raamat ja tegime nüüd ka endale eelarve ja hakkasin investeerima ja noh, selliseid muudatusi. Et ma ise võibolla olengi kõige uhkem kogu selle asja puhul selle üle, et inimesed on ikkagi mingit inspiratsiooni seal saanud ja noh, ma mõtlen, et arvestades, mis
raamatuid lapsed kooli ajal peavad lugema, nii et ma ei usu, et keegi on saanud sellist inspiratsiooni sõda ja rahu lugedes või midagi säärast. Et... no jah, eks oleneb inimesest, aga kahtlemata on see hästi tänuväärt üritus, et sa selle teema niimoodi otsustasid massidesse viia, sest et see investeerimisharidus, ütleme, täna on ta natukene parem, aga enne seda ta oli ikkagi täitsa olematu. Nii et selles osas aitäh ka minu poolt. Aga lõpetame selle raamatu teema nüüd praeguseks ära ja liigume natukene teisele teemale. Mm-hmm. Et ma olen kuulnud, et sa arendad ka kinnisvara. Kas see on nii? No ma ise ei oska arendada tegelikult. No ütleme, osaled selles arendusprotsessis. Aga et ma olen väike osanik paaris ettevõttes, mm-hmm. mis arendavad küll. Ja. Aga mis sa, no ütleme, siin nüüd meedia ikkagi taob seda krahitrummi nüüd natukene ikkagi intensiivsemalt viimasel ajal ja noh, muidugi esimene asi, mis kohe ammaste vahel jääb, on meie kinnisvaraturg, kus hinnad kasvavad nagu pärvi peal. Mm-hmm. Et mis sina arvad, kas see jääbki nii või ütleme, me oleme ikkagi lähedal tipule või on ruumi veel minna? No, ma ei oska väga tulevik ennustada. Ma lihtsalt mäletan seda, et me oleme kinnisvara koolitusi korraldanud siis teiste äripartneritega aastast 2012 ja iga aasta on olnud see krahhi ootus. Mm. Et 2012 oli, ma mäletan, kõige akuutsem, et kõik, ja siis kõik oli juba värisesid, et kohe ja kukub. Yeah. Ja siis läks paar aastat mõelda, siis esimesed julged ütlesid, et kaua sa ootad seda, et raha istub ja sügeleb ja hakkasid vaikselt midagi susutama. Et see aasta võibolla oli üks optimistlikumaid seltskondi, et isegi pankade esindajad ütlesid, et noh, tundub, et praegu ikkagi kohe kuue kuu perspektiivis mingit pauku ei paista kuskilt. Aga võibolla see ongi halb märk. Võibolla on, jah. Ma olen kui krahist enam ei räägita, et siis tuleb. Jah. Et aksiturgud on mul vahepeal siuke tunne just praegusel ajal, et nagu see kõik oli liiga hästi. Et... Jah. On, jah. Aga ütleme selle kinnisvara osas veel, et no, sa oled seda raamatutes hästi palju maininud, et tüüri kinnisvara, eks? Et, mm-hmm. Ja no, tõesti minule tundub, et nii nagu tänapäeval sõidab igaüks taksot, on kellegi ka igal ühel on ka üürikorter olemas. Mm-hmm. Et kas üürnik jagub ikka? No, nii palju kui ma oma portfelli pealt näen, siis meil ikka on jagunud. Et, ma arvan, et võibolla pigem just on täna rohkem sellised inimesi, kes ei saa nii kergelt laenu või ei saa seda sissemakset kokku, et üldse endale oma kodu osta. Et, kunagi koolides esinemas käisin, siis noorte arvutasime, kui palju raha on vaja, et juhke Tallinna no, kahetoolne, kas me osta on ju, et isegi mingi KredExi käendusega. Ja meil päris paljud üürnikud on ikkagi sellised IT-taustaga mitte eestlased, et tundub, et Tallinn isenesest laieneb ja ma siiamaani pole seda probleemi küll näinud. Aga mis, ütleme, Tallinna hinnad on siin noh, ütleme, uutel kõrgustel iga kvartal, aga mis sa ülejäänust Eesti maast arvad, et väljas pool Tallinna näiteks Pärnu, Tartu? Ja kõige lähedas ma kokku puutan Elvaga, et mul on kolmandik ettevõttest, kus meil on 40 üürikorterit Elvas, et me oleme ikkagi Elva, peaaegu monopolistid üüriturul. Okei, okay, ja Elvas jagub ka üürnike? Ja, et Elva on ju Baltikumi kaunem linn ja Tartumaa suurim tööandja, et seal on kaks suurt tehast. Mm-hmm. Okei. Okay. Aga tegelikult need üürnikud enamasti seal on Tartu vana inimesed, kes on oma Tartu korteri ära müünud ja Elvas üürile tulnud. Mm-hmm. Ja Tallinnas ka meil järjest rohkem tuleb üüriliseks sellised inimesi, kes oma sellise nõukaaegse paneelkorteri müüvad ära ja siis kolivad väiksel üüripinnal. No, siit on kõigile kuulajatele vaatele, et siis vihe, et võimalusi on üüriturg veel täis. Aga need mikrokorterid, mm-hmm. sa ise elaks seal? Praegu. No, ma ei tea üldse. Üldse. Ei, ma olen elanud. Mul oli põhimõte, kui ma alustasin oma iseseisvat elu Tallinnas ülikoolis, et ma üle 1000 krooni ei maksa nagu üüri. Mm-hmm. Ja ma suutsin põhimõtteliselt 7 aastat Tallinnas nii elada, et kõik linnajaod elasin läbi. Kõige ekstreemsem oli, ma elasin oma kursale surnud vanaema toas, kus see vanaema just paar nädalat ära
tagasi okay, ära tulnud. Tahtsin küsida, et kas vana oli ära võikud. Voodi oli veel soe ja rohud olid kõik seal, et aga ma midagi ei maksnud, et see tuba oli lihtsalt tühi, et võrreldes selle toaga siis mikrokorter päris luks, et ma arvan, et sinul ja minul on nagu raske ennast samastada nende üürnikutega, kelle jaoks on hea valik. Aga et kui keegi noor inimene tuleb Tallinnasse, alustab oma elu, et siis tema jaoks on ikkagi oluline kulud all hoida. Ja mikrokorterist ainukene soodsam variant on ühis vannitubadega korter. Ja noh, mõnele see meeldib, aga ma arvan, paljudele ei meeldi. Ühesõnaga, mis see sõnum siis võikski olla, et see ongi mingi ühe eluetappi korter? Ja, ma arvan, et paljud, kes seda kritiseerivad, üldistavad või noh, et keegi ei arenda mikrokorterit selle mõttega, et inimene 30 aastaks kodulainuga sinna lapsi läheb kasvatama, et ja me oleme avastanud, et 12-13 ruudused, et nüüd on sellised, et inimene püsib seal kuskil 6 kuud kuni aasta, et siis ta leiab endale kas boyfriendi, girlfriendi või et noh, seal ei ole nagu kahekesi mugav elada. Aga 16 ruudused, et me oleme seal Skandiumiga disaininud selliseid nagu põhimõtteliselt 16 kuni 20 ruuduseid kortereid, mis on kahe toa funksiooniga, et on just üks tuba, aga see voodi on nagu eraldatav sellise seinaga või? Mitte päris seinaga, aga ütleme kardin või siuke okay. Ma ei tea, mis see siis on, mingi vahe. Ruloo? Selle ruloo ka on siuke nagu liukuks, võibolla on õige sõna. Okay. Ja, aga et see on selline pind, kus üürnikud püsivad aastaid, et nii kaugine laps ei ole kahekesi elatav täiesti selline. Okei. Okay. No jah, et see mõtlengi, et mingiks kindlaks eluetapiks, kus ongi, et on, kuskil on vaja elada ja rahaga ka väga laialt ei ole, et siis tõenäoliselt on see ikkagi parem variant kui mingis suuremas korteris tuba üürida. Ma arvaks ise küll. Ja, no samas selle paljudele meeldib ka kommuunielu, nii et mine võtta kinni. Aga ühelt turult teisele, et sa ütlesid, et börsi osas on sul natukene ikkagi juba nüüd hirm, et äkki see tipp on meil nüüd ära olnud. On sul lisada äkki midagi sellele, et kus me siis teel oleme? No, ma ühti nagu Warren Buffetti arvamusega, et 10 aasta pärast on jälle uued tipud, et ei, kahtlemata, aga sellega ongi see, et kui sa oled selles ajahetkes, siis on väga raske seda 10 aastat endale ette kujutada, kui kõik väga punane on. Et mina ei kujutaks ette, või noh, mul oleks väga raske investeerida, kui ma oleks nagu investor Toomas, et mul on see fiks summa. Et minu jaoks on alati olnud hästi oluline see, et ma tean, et mul tuleb värsket raha peale siis muudest tegevustest, et või siis teistest varaklassidest ala üürina või intressina, et ma üritan hoida sellised aksed portfellis, mida ma rõõmuga ostan nagu kukkumisel juurde, et ma ise tunnen, et minu nagu iseloomi emotsioonid lähevad selle ka paremini peale, et ma ostan seda kukkuvalt nodi juurde ja loodan, et see on nugavaid mingi muu asi. Ja nüüd just Ameerika või USA aksetega viimastel paaril aastal ma olen aru saanud, et tuleb kvaliteeti osta ja selliseid spekulatsioone vältida, et no võt jah, see on ütleme eriti just aina enam areneva tehnoloogiasektoriga on ju, kui sa selle ühe võitegi sealt, eks ole, suudad välja noppida, siis noh, siis on nagu done deal, et siis sa oled nagu 10-kordselt kõik oma valed valikud ka tagasi teinud, aga noh, ongi, et kuidas sa siis tead, et milline see järgmine Amazon on või mis see järgmine Apple on? Minu jaoks üks suur otsus oli paar aastat tagasi, kui ma see juhtus tänu sellele, et ma sain Seppo Saarjaga, siis ta käis Eesti esinemas ja siis sain tema kõhtud käia söömas ja ta rääkis oma sellest kõige suuremast investeerimist kui eduloost või mis oligi siuke põnev lugu sellepärast, et see oli ka suurim saamata jäänud tulu, et okay. Ta oli paigutanud raha Hansapanka siis enne kui Hansapank Tallinnas börsile tuli, et ta kõigepealt kauples vist Helsingis kuskil, ma ei tea, kas ta üldse noteeritud oli, aga põhimõtteliselt kuidagi sai sinna enne sisse osta. Ja ta oli suhteliselt suurelt seal sees ja siis, kui aktsia oli vist 2-3 kordistunud, et siis ta võttis oma kasumeid välja ja et siis ta vist mingi 1000 või ma ei tea, 10 või 100 000 kordistas pärast seda. Et siis see nali oli selle juures see, et tal abikaasa oli ka sinna, et abikaasa kuulas pealt Seppo kõnesid sageli, et kuhu ta investeerib ja siis abikaasa oli ka pannud hästi väikese summa, aga samamoodi sinna Hansapanka.
aga abikaasa ei teadnud, et ta oli maha müünud see Sepo ja abikaasa hoidis rõõmsalt, kuni Swedbank üle võttis selle, et ja abikaasa selle ühe tehinguga teenis rohkem kui Sepo kõige parem tehing kunagi oli, nii et minu jaoks on hästi selles mõttes õpetlik lugu, et abikaasa ei ole spetsialist, lihtsalt sõitis selle ühe aksega, et ma ise olen teinud endale sellise otsuse, et ma üritan nagu mitte müüa aksid, et kõige hullemal juhul saan 100% lossi, aga ma väldin neid olukordi, et võtta selliseid aktsiaid portfelli, millega võiks potentsiaalselt 100% losse saada? No isegi kui saad, et siis ikkagi see üks Hansapank katab sulle ära ju kõik need 100% lossi mehed. On sul mõni, mõni sektor või ettevõtte peale Warren Buffetti firma, et mis sulle meeldib või mida sa uurid või millele sa silma peal hoiad? No see ei ole otseselt sektor, aga mulle nagu hingelt jällegi meeldivad rahavood ja dividendid, et siis ma seda oma Ameerika või välismaist portfelli olen ehitanud eelkõige nendest dividendi aristokraatidest ja ma ei ole nagu nii 25 aasta reegli peal kinni, aga ütleme näiteks Starbucks või kes on ka seal 5-6-10 aastat maksnud kasvaid dividende, et siis see grupp mulle meeldib, sest et lihtsalt ma olen avastanud, et mul on emotsionaalselt nii palju lihtsam neid aktsiaid portfellis hoida, kui iga kvartal sealt midagi tiksub. Mm-hmm. Et noh, mida vanemaks osa, seda rohkem ma tunnetan oma neid emotsionaalseid piire. Jah, nagu eripärasid on ju, et puhtalt ratsionaalselt kindlasti ei ole üldse tark otsus dividendi maksta, et on seal topelt maksustamine ja kõik muu, aga hoida ettevõtet, mis dividendi ei maksa, mis kukub kahjumisse, kriisi ajal on nagu palju raskem. Et, mm-hmm. et siis mina neid siuksi 100-kordistuvaid ja 10-kordistuvaid ettevõtteid pole väga jahtinud, et pigem siis ongi mul suur osa seal Berkshire Hathaways ja siis selliseid rahulike dividendifirmasid ja ma ehitan endale sellist portfelli, mis 10-20 aasta pärast siis mul saadab iga kuu piisavalt rahavoogu, et saaks seda kulutada. Selge, tundub mõistlik, aga sa tütsid seal lause sees, et kriisi ajal kus see kriis tuleb? Et noh, ma ütlen, ma ei küsigi isegi enam, kas ta tuleb, eks ole, et ta ilmselt ikkagi tuleb, keegi lihtsalt meist ei tea, millal ta tuleb, aga ta tuleb. Mis sa arvad, kus ta tuleb? No, ma linnasõites kuulan seda Jim Cramer'i Mad Money podcasti, et siis seal minu mõelest juba viimased nädal aega iga saade räägitakse, kus tal on viimased 10 aastat kõrgustantne kriis. Feed tõstab intresse ja Hiinaga on sõda ja tollid ja et sealt ta siis tuleb. Et kaubandussõja poolt või? Plus intressi tõusust, et kusagilt sealt. Ja noh, Euroopas siis ma saan aru podiseb mingi Itaalia eelarve ja muud asjad. Aga ma ise, see oli küll rohkem kinnisvara varaklassi võtmes, aga seal 2012-13, kui ka küsiti selle kriisi kohta hästi, et siis mina ise panustin rohkem sellesse, et tuleb inflatsioon ja selline nii-öelda raha väärtus vaikselt. Et ei tule selline krah nagu eelmine krah. Et no kui ta tuleks täpselt samasugune, siis teaks ju valmis olla, et aga ta kipub jah tulema teise maskiga. Ma ei tahanud ära sõnuda, aga ei usu hästi, et enam kinnisvara 1000 euroga ruud saab üldse osta kunagi. Okei, okay, kuldsed sõnad, jätame kõik meelde. Kinnisvara hinnad ei kuku mitte kunagi. Läbi 1000 euro, jah. Et pigem ma, noh, olles ise LHV Panga klient on ju, et vaadates mu intressi marginaale ja Euribori ja kõike muud, et siis raha on nagu väga odav ikkagi euros. Aga mis sa ütled, et kui nüüd seda kriisi teemat natukene veel harutada, et mis sa arvad, kas sellel rahatrükil äkki ikkagi võiks olla pikaajalisemalt selline tulemus või järelmõju, mida me praegu ei oska ette prognoosida? No see oligi vist osa sellest minu teisest, et see ikkagi lükkas kõiki varahindu üles. Inflatsiooni ajab siis nagu nii-öelda edaspidi ka veel kõrgemaks, et praegu vist on Eesti on Euroopa Liidu kõige kõrgema inflatsiooniga, kui ma eksi. Yeah. Et see läheb nagu laiendelt. Nagu makromajanduses väga kodus, aga nii palju kui ma aru saan, siis Euroopa on natuke kahvlis nende intressidega, et siin on riigid ei suuda teenindada mingid 3-4-5% intresse nagu hästi. Ühesõnaga siis rahatrükki tulemuse inflatsioon ja uus võlakriis ja kaubandussõda.
Sounds like fun. Aga ma arvan, et minu dividendi portfell vaikselt tiksub edasi seal, et need firmad said kõik hakkama eelmise kriisiga. Et, aga selle kohta tubakas, vist... Coca-Cola, eks ole. Võid siis oma portfelli nimeks panna, et, et koerad hauguvad, aga karavan liigub edasi. Ja dividendid laekuvad edasi. Et aga kuna meil nüüd aeg saab otsa, mul on väga hea meel, et Jaak meiega siia täna rääkima tuli. Suur aitäh, edu sulle kõikides su tegemistes ja mina olen Neli Jansson ja meie poolt lõpetame.